سڵاو دایکە گیان ئەمەوێت پێت بڵێم سوپاس بۆ هەموو ماندووبوونەکانت کۆڵنەدانی تۆ هۆکاری بەردەوامی منە لە خوێندن تاوەکو بە ئامانجەکانی ژیان بگەم و خۆم دروست بکەم. سپاس کە گرنگیم پێدەدەیت، جلەکانم ئامادە ئەەکەیت، خواردنم بۆ ئامادە ئەەکەیت، سۆزی خۆتم پێدەدەیت بۆ هەموو ماندووبوونت، شەون و خونیەکانم سپاس خۆشم دەوێت. Hi Dad, thanks for living. You were always a very brave dad. You get tired because of me, just to get my education, and you make me keep trying and to be educated in life. You are the one who makes me brave in life. I feel like how much you are tired of me. So because of that, I'm always grateful for everything and I love you. Selam baba. Teşekkürler, her zaman biri güçlü biri olmanı çok seviyorum. Seni üzdüğüm için özür dilerim. Seni ve kardeşimi ve annemi çok seviyorum. İnşallah yeni bir hayata açacağız ve yeni hayat şimdiden heyecanlıyım. Seni çok seviyorum sevgili babam. سڵاو دایکە گیان، ماندوو بوون بۆ تاقیکردنەوە و هەموو شتێک و سوپاسی باوکیشم دەکەم. ئەرکتان کێشە بۆ من، ئەرکتان زۆر کێشە، زۆرم خۆش ئەوێ.